Vedat tunnid. Tere, hea ulmesõber! Sa hakkad kuulama õudus- ja ulmejutu vestmis podcasti Tumedad tunnid 48. osa. Mina olen saatejuht Priit Öövel. Neile, kes meid Facebookis ei jälgi, olgu ka siin välja öeldud, et meie Patreoni lehel on nüüd kõigile kuulamiseks avatud enne ainult suurtoetajatele mõeldud Mattai Merski jutt Püha tee kirik. Te leiate selle aadressil patreon.com/tumedad tunnid. Pealkirja alt Tumedad tunnid pluss, number 1. Meie tänase osa kaanekujundusel pole midagi ühist tänase osa sisuga. Me lihtsalt tahame näidata oma toetust Ukrainale ja loodame, et nagu muinasjuttudeski, saavad head võitu ja kuri oma karistuse. Vendade krimmide näitel näiteks võib selline muinasjutuline karistus olla mõnikord päris jõhker. Aga see selleks. Siiski, kui lootsite meid kuulates täna sõjajuttudest pääseda, siis paraku see ei õnnestu. Tänane jutt räägib sõjast. Aga veidi teistsugusest sõjast. Ja sõda ise võib-olla polegi selle loo puhul kõige olulisem. Sellel lool on kaks autorit. Meile juba hästi tuttav Joel Jans ja esmakordselt tumedates tundides kuuldavale tulev Eesti üks staažikamaid ulmekirjanikke, tõlkijaid ja kogumike koostajaid ja ühtlasi ka Eesti ulmeühingu president Veiko Pelials. Jutt on ilmunud Veiko Pelialsi autorikogumikus Surnud mehe käsi, mille andis välja kirjastuse Lummur eelmisel aastal. Ja muide, selle raamatu loosime ka kõigi selle kohase Facebooki postituse jagajate vahel välja täpselt nädala pärast järgmisel kolmapäeval. Veel on see jutt ilmunud antoloogias Täheaeg 15 ajavärav 2016. aastal ja järgmisel aastal võitis see algupäraste lühijuttude kategoorias Eesti ulmeauhinna Stalkeri. Inspiratsiooni on lugu saanud vendade Strugatskite keskpäeva maailmast. Ma loen teile Joel Jansi ja Veiko Pelialsi ulmeloo Neli kohta peale koma. Pole midagi hullemat inimestest, kes arvavad, et neil on õigus. Brombergi postulaat. Käed seljal seisis kapten Harkisjalu tekil ja silmitses põleva rannikulinna purpurset kuma. Ta naeratas rahulolevalt. Veel üks loojang suurte loojangute reas. Vereplekite valgel mundril särasid ordenitena. Valge allveelaev tema jalge all ei kandnud eraldusmärke ja ega ta neid vajanudki. Valgeid allveelaevu teadsid niigi kõik. Isegi arhipelaagi metslased. Need valged värtnakujulised iludused olid Saare impeeriumi vägevuse sümbol. Selle kilp ja mõõk, karistav rusikas, halastamatu välk ja jumalik kõu. Ning temal, vanemalvee ülem Hurlul, oli au ühte sellist kamandada. Merekoletis oli tema au ja uhkus. 5000 hoogi võimsust, 500 liini kiirust, tosin bleisi puhast surma. Kapten ajas pea kuklasse ja ta sõõrmed paisusid. Kapteni kõrval seisva pootsmanni värisevad sõrmed näperdasid tasku klappi. Ta heitis ülemusele vilksamisi pilgu, silus virilal ilmel mundri rinnaesist ja langetas käe reilingule. Hetk hiljem oli käsi taas tasku kallal. Kapten silmitses teda põlastavalt.
Ta teadis, mida Pootsman otsis. Selles taskus peitus Pootsmani salajane sõber, lapik pudel kääritatud snaapi. Vanast aristokraatlikust suguvõsast ja puhtast vereliinist hoolimata käitus Pootsman surma nähes endiselt nagu rikutud verega argpüksist mandrirott. Limukas, mitte meremadu. Kapten heitis viimase pilgu loojuvale päikesele, lõõmavale asulale ja tumedas vees veiklevatele verevatele peegeldustele ning viipas 10 meetri kaugusel asuvatele madrustele, kes hakkasid ta märguande peale üle kuumenenud kahurit sukeldumiseks valmis seadma. Ta ise haaras robustse presendist koti ning ronis mööda metallredelit alla. Tema teekonda jäi tähistama vereplekkide rida. Oli aeg trofeedega tegeleda. Kajutisse jõudnud, sikutas ta määrdunud kuue seljast, heitis selle koile ja avas koti. Ta tõstis lauale inimpea ning silmitses hetke hapult. Kohalikud sitadelli komandant polnud ilmselt ka eluajal eriline iludus ja ega surmgi teda just kaunimaks muutnud. Paksude põskede, tillukeste seasilmade, lameda ja armilise nina ning lühikeste ja laiguti välja langenud juustega pea polnud võrreldavgi kapteni kollektsiooni uhkuse, legendaarse Marshal Noigu peaga, mis 2 aastat tagasi kogu ranniku suure kuldmedali võitis. See oli suurepärase luustiku, kõrgete põsesarnade, korrapärase näo ja ilusate huultega ja mis peamine, võidetud ausas lahingus. Mitte nagu selle mölaka, haisva Ternoralli eelmise aasta võidupea, mille ta reetmise abil kätte sai. Aga Ternoral oli kommodoor ja hurlule ei jäänud muud üle, kui jõuetus vihas hambaid krigistada ja kadedust tunda. Ise ta sellele kombele trofeedega võistelda ju aluse pani. Kapten keerutas pead käes, ohkas, kõndis nurgas seisva kroomist kiiskava konserveerimisseadmeni, avas ümmarguse luugi ning asetas pea ettevaatlikult alusele. Seejärel tõmbas ta pisikest vaskset kangi ja aparaadis hakkas miski vaikselt susisema. Kurat teab, milleks neid tünne varem kasutati, enne kui ta neile uue rakenduse leidis. Tal oli kuri kahtlus, et laevnikud ajasid nendega salaja kohnat. Seda haisvat õlist ollust, mis lajatas ajukäärude vahele nagu fugasspommiga. Ta piilus tillukesest aknakesest masinasse ja raputas veel kord kurvalt pead. Ilmselt ei hakka ta selle trofeega kunagi uhkustama. Aga nii palju austust oli vastane siiski ära teeninud. Ta jättis masina toimetama ja vahetas mundrit. Sõda sõjaks, aga kapten pidi alati esinduslik välja nägema. Selles ei teinud ta vähimatki mööndust. Meeskond kutsus teda seetõttu tagaselja raudseks kaunitariks. Ja ta tegi näo, et ei tea seda. Kaunitar ja koletis. Ta muigas kõveralt. Kõlar ukse kohal hakkas ragisema. Sild kutsub tenit. Klärises see sõnu metallise raginaga juppideks hammustades, otse kui tahtes meelde tuletada, et kogu sidesüsteem vajab juba ammu korralikku hooldust. Vahtmeist Lehan, krüptogramm rannaval Tarelt. Kiire! Kapten kortsutas kulmu, lõi kajuti ukse tagant kätt kinni ja kiirustas sillale. Ta sammud kajasid metallsete käiguradade ja koridoride labürindis. Kapten Sillal! Haugatas vahtmeister, kui ta sisenes. Lõhnas higi, rooste, masinaõli ning kõrbenud plastmassi järele. Ohvitserid, vanem tüürimees ja radist, saatsid teda pilkudega, kui ta radiotaibi juurde astus ja lindi masinast välja võttis. Siis sulges ta silmad ja puhastas oma meeled. Lehk taandus, teadvus koondus sõrmeotstesse ja särises seal sinakate sädemetena.
kurss 40 kraadi backboardi, sõnas ta, kui oli keeruka punktimustriga lindi sõrmede vahelt läbi libistanud. Rannakaitse radarid tabasid sektoris 5-1 ülelennu. Objekt tulistati alla ja see kukkus sektoris 6-4 merre. Meie oleme kõige lähemal. Valendav kapsel ulpis mustadel lainetel nagu suur õngekork. Väga suur kork, mille juurde kujutlus tohutu õngeridva maalis. Kapten Hurlu üritas hoomata, milliseid merekoletisi sellise õngega püütakse ja surus raskustega värina alla. Meenusid lood, mida rääkisid süvasukeldujad. Hiiglaslikud ähmased varjud, mis hämarates veealustes kuristikes tabamatult ja hääletuna mööda libisesid. Teadmata kadunud valge talveelaevad, väändunud valge soomuse tükid, mis on mõeldamatuteks kämpudeks pressitud ja mida ikka veel aegajalt merepõhjast leitakse. Ei. Ei tohi laskuda ebausku. Asi on lihtsam. Selliste korkidega püütakse teist laadi merekoletisi. Selliseid nagu tema merekoletis. Eraldusmärke ei paistnud, nagu ta arvaski. Aga impeeriumi oma ei olnud see vigur kohe kindlasti. Ja mandrirottid polnud sellist tehnika tuneski näinud. Honti spioon? Binokkel käes silmitses kapten mõtlikult kummalist muna ja pöördus siis Pootsmanni poole. Olete midagi sarnast varem näinud? Pootsman Varnarek raputas pead. Ei, laeva päästepaat see ei ole. Ühegi lennumasina juurde ei kuulu sega. Äkki peaks lähemalt uurima. Kapten heitis tundmatule kapslile veel ühe pilgu ja noogutas kõhklevalt. Kusagil tema teadvuse pimedates kuristikes libises hääletult mööda nimetu vari. Nüüd ei suutnud ta enam värinat alla suruda. Tal oli halb eelaimus. Neli meest ja ettevaatlikult. Kuulipildujad ja vasakparda kahur valmis panna. Hõikas ta, kui paat vette oli lastud madrustele, kes kaelad õieli toimuvat jälgisid. Siis tõstis ta uuesti binokli ning jälgis, kuidas uurimisrühm koos Pootsmanniga varahommikustes udujoomedes kapslini jõudis. Selle ümber tiiru tegi ning end siis paadiga selle tagumise külje äärde tõmbas. Ilmselt olid nad leidnud mingi luugi, aga kapsel varjas vaate ja ärevil meeskonnal jäi vaid oodata. Kui paat lõpuks kapsli varjust nähtavale ilmus, istus selles nelja asemel 5 meest. Kapteni silmad ahenesid ja suu tuksatas kergelt. Ta tegi liigutuse, nagu tahaks kuulipildu ja meeskonnale viibata, kuid talitses ennast. Kui uimane vang pardale vinnati ja Pootsman ette kandma ruttes, lükkas kapten ta hoolimatult kõrvale ja marssis süngelt otsustav ilme näol meeste vahelt läbi. Jäänud silm silma vastu blondi mürakaga, kelle sinised silmad ja hele nahk reetsid võõramaalast, tõstis kapten vaikides püstoli ja tulistas talle 3 kuuli rindu. Musta liibuva kostüümi rinna esisele ilmus 3 ümmargust auku, verepisar keskel pärlendamas. Kapten tõstis püstoli 0,5 meetrit kõrgemale, aga enne kui ta viimast korda tulistada jõudis, astus Pootsman tema ja vangi vahele. Kapten silmitses teda üle sihiku mõningase üllatusega. Sellist julgust poleks ta oma Pootsmanilt oodanud. Vang, kes oli kaptenit nähes just suu avanud, et midagi öelda, pani selle ohkega kinni ja varises tekile. Hurlu kiikas ümber Pootsmanni ja torkas relva kabuuri. Te tahtsite vist midagi öelda? Torkas ta Pootsmanile.
Ma tahtsin ette kanda, et võtsime vangi, kes tuleks üle kuulata. Pahvatas Pootsman. Kes andis teile käsu vange võtta? Uuris kapten jäiselt. Mina seda omast arust ei teinud. Asjaolusid arvestades võtsin endale julguse, alustas Pootsman. Millest küll sellised ootamatud julguspuhangud? Katkestas kapten teda sarkastiliselt. Ma nagu ei mäleta, et te oleksite varem vaprusega hiilanud. Pootsman, kes oli näost tumepunaseks tõmbunud, ahmis õhku. Äkki ütlete mulle, miks te seda võõrast nii väga päästma kippusite? Ei teinud kaptenda ärritust märkamagi. See võõras, sõnas Pootsman rõhuga, oli ilmselgelt spioon. See tähendab, et ta oleks tulnud üle kuulata ja koos kapsliga vastu luure talitusele üle anda. Meie elektroonik, kes kaasas oli, ütles, et ta mitte ainult ei ole selliseid seadmeid kunagi näinud, mis selles kapslis on, vaid et ta ei kujuta isegi ette, mida need teha võivad. Nii et teie olete meil siis nüüd vastuluure spetsialist. Siis te ju teate, millised käsud olid krüptogrammis? Küsis kapten vaikselt, kuid ähvardus, mis ta häälest kõlas, sai tänu sellele hoopis suurema jõu. Ei, kokutas Pootsman. Ei? Siis täitke oma kohust ja laske minul enda oma täita. Seni olen veel mina selle aluse kapten. Vanem allvee ülem Hurlu tänas mõttes impeeriumi krüpteerimissüsteemi, mida vaid pühendatud lugeda mõistsid. Ta ei teadnud isegi, mis teda haaras, aga seda blondi mürakat nähes oli ta paanikasse sattunud. Midagi irratsionaalset oli selles hirmus. Ja see õigupoolest hirmutas teda veelgi rohkem. Ülekuulamise asemel saate lahkamise, sõnas ta ja pöördus minekule. Aga pea jääb mulle, lisas ta üle õla teki lebavale spioonile viimast pilku heites. Sellest saab veel kollektsiooni ehe. Lahkudes viipas ta pardekahuri meeskonnale ja enne kui Pootsman ahetadagi jõudis, pööras kahur mootorite surinal koonu valendava muna poole. Kärgatas plahvatus, veesammas kerkis taevasse ning kapsel prahvatas leekidesse. Hetk hiljem tungis vesi tekkinud avausest sisse ja kapsel kadus sisinal silmist. Teda jäid meenutama vaid plastiktükkidest kirendav vahutav vesi ja must kirbe toss, mis tuules kiiresti hajus. Tekk klaariks, hõikas kapten enne luuki laskumist. 5 minuti pärast sukeldume. Me pole oma vetes ja siia võib selle tulevärgi peale külalisi tulla. Meeskonnaruumist kostis lusikate ühetoonilist klõbinat vastu plekkausse. Mehed sõid tõsiselt ja vaikides ning nende lusikade liikusid kui hiiglasliku masinavärgi kepsud ühtlases taktis üles alla. Kord ja täpsus. Kapten silmitses neid hetke rahulolevalt ja jätkas siis oma ringkäiku. Lühikest koridori mööda ohvitseride messi suunas minnes kuulis ta ootamatult oma nime ja tardus paigale. Kuritegelik, selline võimalus käest lasta. Kostis ukse tagant Pootsmanni kõrgendatud hääl. Ma ütlen teile, et see asi ei ole puhas. See lõhnab juba sabotaaži järele. Egas kommodoor ilma asjata isiklikult käskinud tal silma peal hoida. Kapteni käed tõmbusid rusikasse. Või nii on siis lood? Nuhk pardal. Ta lõi ukse lahti. Erinevalt liht madruste juures nähtud korrast valitses kajutis kaos. Elektroonika ohvitser lösutas koikul, saapade lahti nööritud, peamasinist
üritas läkastades lapikut selja taha peita ja pootsmanni mundrikuuel oli kolm nööpi lahti. Kapten tundis, kuidas veripunane raev kõrvetistena mööda söögitoru üles ronib. Ta hambad paljastusid hundiliku sirves. Pootsman, kes seda ilmet hästi tundis, upitas vastu tahtmist tagumiku maast lahti ja ajas enda nööpide kallal pusides püsti. Selgitage oma väljanägemist, Pootsman, sõnas kapten vaikselt. Meil on isiklik aeg. Äkki ütlete veel, et teil on linnaluba? Sähvas kapten. Allvee laevas ei ole sellist asja nagu isiklik aeg. Kui madrus on pardal, on ta teenistuses. Ma pole madrus, solvus Pootsman. Ja te pole andnud käsku vaba aeg ära muuta. Õige, te pole madrus. Veel. Aga kui tahate, siis annab ka selles osas üht-teist ette võtta, urises kapten. Mis aga käsku puutub, siis madrustele jagatakse käskusid. Kõrgemad ohvitserid teavad ise oma kohust. Millal teie valvekord algab? Tunni aja pärast. Eksite. Teie valvekord algas 5 minutit tagasi. Hilinemise eest saate hoiatuse. Marss sillale! Kuulen, kapten, pressis Pootsman läbi hammaste, andis au ning marssis kangetel jalgadel ruumist välja. Kapten istus oma kajutis laua taga ja vaatas lauale asetatud komandandi peaga tõtt. Kuid hetkel ei teinud talle muret mitte värskeima trofee välja nägemine. Mis sul värdjal viga, pomises ta. Sinu mured on möödas, aga minu omad alles algavad. Ta trummeldas sõrmedega vastu lauaplaati. Nuhk pardal. See oli tõsine asi. Ja Commodore'i nuhk seda enam. Oleks siis veel honti oma. Hoidku jumal mind sõprade eest. Vaenlastega saan ise hakkama, meenus talle veider võõrapärane ütlemine. Hurlu mühates. Kui vaid teaks, keda sõbraks pidada. Ei, mitte nii. Sinu ametis sõbrake tuleb kõiki võtta kui vaenlasi. Ainus, keda sa usaldada saad, oled sa ise. Ja, see kõlas paremini. Kuigi ka see polnud päris täpne. Millegi pärast oli tal tunne, et parem on ka endasse ettevaatusega suhtuda. Miks ta võõraste nähes enesekindluse kaotas ja ta maha lasi? Mida ta kartis? Ja mida tähendasid need viimasel ajal sagenenud painavad unenäod, mille sisust ta midagi ei mäletanud, aga mille peale ta alati higist märjane üles ärkes. Kas tõesti närib raudset koletist salakaval rooste? Või on see mandrirottide kiirguse mõju? Aga ei, see pole talle seni ju mõju avaldanud. Ja mida selle neetud Pootsmaniga pihta hakata? Ei saa ju teda lihtsalt maha lasta, nagu seda võõrast. Aga tahtmine oli vastu pandamatu ja ahvatlev. Hurlu silmitses komandandi pea haput ilmet ja ohkas. Ja sinust pole kah kasu, lasi ta pea otsmikule nipsu. Kommutaator hakkas plärisema. Sillalt kanti ette, et sonar on tabanud lähenevate sõugruvide heli. Tulen, haugatas Hurlu. Kõhklused olid kadunud. Lahing oli stiihja, kus ta tundis end kui merekoletis vees. Oleme läheneva flotilliga ristumiskursil. Mootorid töötavad vaiksel käigul. Kaugus esimese aluseni 300 ühikut, raporteeris vahtmeister. Kapten noogutas. Tõusume periskoobi sügavusele.
ta jälgis, kuidas sügavus mõõdik ülespoole ronis. Surus siis näo vastu vaate ava jahedat kumm ümbrist ja asetas käed juhtimishoobadele. Läätsedelt ja prismadelt peegeldusid ta võrkestale kolme raske hävitaja sünged siluetid. Impeeriumi lõõsk klassi kuuluvad soomusristlejad olid oma suure kaliibriliste kahurite ja kümnete turritavate süvapommi heitjatega iga ranniku asula ning allveelaevniku hirmuks. Lõõskade taga tulid kiirgurlaevad. Kontrollmastide püha Elshameri tuledest ümbritsetud teravikud taevasse sirutumas. Kapten kujutas ette, kuidas lõõskade madrused eufooriast tülgastavaid loosungeid karjuvad ning mundri nööpide raginal patriotismist punnitavad. Võitlusest polnud juttugi. Kui nad tahtsid terve nahaga pääseda, tuli tegutseda targalt ja ettevaatlikult. Mootorid seisma! Sukeldume! Kamandas kapten Hurlu. Ja mitte üks piuks! Eetris täielik vaikus. Loodetavasti mööduvad nad meid märkamata. Kus pootsman on? Praegu oli mõistlik see salakaval lurjus silma all hoida. Pelskri punktis! Lahkavad vangi! Velskri punktis pootsmanit ei olnud. Ei olnud ka laipa, keda nad Velskriga väidetavalt lahkasid. Ainult Velsker värises kontrollimatult nurgas, silmad hullusest valged. Mingit mõistlikku juttu kapten tema suust ei kuulnud. Mõnda aega üritanud, lõi ta lõpuks käega ning tormas vandudes otsima. Miski oli mäda. Ta tundis seda iga viimase kui karvaga. Õlgadeni rippuvad pakenbardid tõusid ärritunult turri. Ta pühkis maru iilina üle laeva. Torpeedoruumid olid tühjad. Ohvitseride messis pootsmanit ei olnud. Oma kajutis samuti. Igaks juhuks üle madruste magamisruumi ukse kiiganud, võttis kapten ette tehnilise teenistuse ruumid. Raadioruhv, sonariruum, kambüüs, asjata. Ta laskus alumisele tasandile. Akuruumides valitses vaikus, kuid edasi liikudes kuulis kapten samme. Seis! Röögatas ta ja tormas hoolduskoridori. Ümber nurga pööranud, nägi ta tumedat varju, mis varugeneraatorite taha peitus. Kostis lask ja kuul vingatas rikoshetist lakke. Kapten viskus kõrvale ja lõi pea vastu piiret marraskile. Ärge mängige lolli, Varnarek! Hüüdis ta pead hoides ja nägu krimsutades. Olukord polnud kiita. Pootsmanil oli relv, temal mitte. Käsi võitluses poleks pootsmanist talle vastast, aga sellest teadmisest pole vähimatki kasu, kui pootsman ta enne maha laseb. Ainus lootus oli aega viita ja oodata, et keegi meeskonnast laskude peale vaatama tuleks, mis alumisel tasandil toimub. Ja loota, et pootsman oma eeliseid ei taipa. Mida te loodate saavutada? Või tõestada? Üleval on kolm ristlejat. Sonarid õieli nagu klatsimoori kõrvad, aga teie paugutate nagu poisike. Tahate kõiki ära tappa? Teil on voli arvata minust mida tahes, aga surma ma ei karda. Kostis hämarusest pootsmani hääl. See kostis samast kohast, kust lask. Järelikult ei olnud pootsman paigast liikunud. Ta ju ei teadnud, kas kapten on relvastatud või mitte. Pigem aus surm merelahingus, kui teie suguse käske täita. Mässajad ei sure auga, mühatas kapten. Impeeriumi reeturid samuti, ei jäänud pootsman võlgu. Teie olete küll viimane, kes mulle au mõistet nina alla peaks hõõruma. Mida põrgut? Alustas kapten, kuid metallsetel käiguradadel kajav sammukõma katkestas teda. Kapten? Kostis vanem tüürimehe hääl. Olete siin? Mis toimub? Ettevaatust! Hõikas Hurlu.
Täällä on relv! Sammut vaikkisit. Kellel? Pootsmanil. Tää on sekin läinud ja tulistas mind. Veidi aega valitses vaikus. Kusnero! Flora! Hõikas vanem tüürimees siis kuhugi tahapoole. Marss ülemisele tasandile ja järgmise sektsiooni rõpist alla. Lõigake tal tee ära! Enne kui hõigatud jõudsid reageerida, kostsid hämarusest jooksusammud. Hetk hiljem ilmus vanem tüürimees Mef Nevis ja toetas oma tohutu kämbla käiguraja kohal kulgevatele torustikele. Olete terve! Kõmistas ta. Pakku pääses! Lõi kapten küsimusele tähelepanu pööramata kahetsevalt käega. Võid oma poisid tagasi kutsuda. Mef muigas. Pole kedagi kutsuda. Ma olin üksi. Nii et Pootsman ei pääsenud pakku, vaid sunniti taktikalise manöövri abil positsioone maha jätma. Kapten vaatas talle otsa ja raputas uskumatult pead. Trikki mees, pomises ta. Läki, meil on tarvis rääkida. Nad istusid tüürimehe kajutis teine teise vastas. Kapten, kes oli sillaga ühendust võtnud ja lasknud vahtmeistril ettekande teha, trummeldas sõrmedega vastu koikuserva. Hävitajad on peatunud. Ilmselt püüdsid sonarid lasu kinni ja nüüd üritavad nad meid välja peilida, sõnas ta. Meil pole palju aega. Seepärast räägime lahtiste kaartidega, Mef. Ma tean, et te töötate vastu luurele. Kas te teadsite, et Varnarek on Commodore'i nuhk? Vanem tüürimees silmitses teda hindavalt. Me alahindasime teid, kapten. Vastuseks teie küsimusele, jah, me teadsime. Ja vastuseks teie järgmisele küsimusele, kui me juba kaarte avame, me ei öelnud seda, sest meil on temaga ühine vaatlusalune. Teie. Allika kaudu Commodore'i kantseleis oleksime me saanud lisaandmeid, mida saadab Pootsman. Nii-öelda teine vaatenurk. Minu vastu tunneb huvi vastu luure. Milles mind kahtlustatakse? Esialgu ei milleski. Me vaatleme. Me ei usalda teid. Õige mul luudis, pomises kapten. Ma ise ei usalda ennast ka. Hüva! Olukord on järgmine. Pootsman on koos mõnede semudega mässu tõstnud ja sõimab mind impeeriumi reeturiks. Vahtmeistri sõnul on peale tema kadunud veel elektroonikaohvitser, peamasinist kahe abilisega, teine mehaanik ja kolm madrust. Viies sektsioon on seestpoolt blokeeritud, nii et ilmselt nad redutavad seal, peamasina juures. Võõra laip, keda Pootsman koos Velskriga lahkama pidi, on kadunud. Ja Velsker on šokis. Mul on tarvis teada saada, mis juhtus. Ainus, mis võiks Velskri rääkima panna, on paras ports tõeseerumit koos rahustiga. Ja ainus peale Velskri enda, kes selle doseerimisega võiks toime tulla, on kogemustega vastu luure ohvitser. Teie. 102 ülekuulamist, kui ma ei eksi. Kust ma seda tean? Mõtles ta üllatunult, nähes vanem tüürimehe jahmatust, kui too lõpuks vastu tahtmist noogutas. Lähme, kamandas kapten. Ukse hääl pani Velskri võpatama. Ta kattis näo kätega ja hakkas end õõtsutades midagi soiguma. Kapten viipas käega, otse kui öeldes, palun, mis ma ütlesin. Tegutsege, kamandas ta.
Meil pole just palju aega. Hävitajad on varsti platsis. Ja ma kardan, et Pootsmanni kamp võib mõne lollusega hakkama saada. Vastamisele aega raiskamata astus vanem tüürimees kapi juurde ja hakkas vilunult toimetama. Jälgides teda ühe silmaga, haaras kapten ukse kõrvalt sisesideliini toru ja võttis sillaga ühendust. Kandke ette, nõudis ta vahtmeistrilt. Mässajad on endiselt viiendas sektsioonis, tuli vastus. Nende sidevõimalused on vastavalt teie käsule blokeeritud. Remondibrigaad üritab ust lahti keevitada, aga seni tulutult. Nad ähvardasid paagid tühjaks pumbata ja meid pinnale tõsta, kui nende nõudmisi ei täideta. On see võimalik? Küsis kapten. Me ju kontrollime nii lahing kui ka juhtimissüsteeme. Oli kuulda, kuidas vahtmeister kellegagi nõu pidas. See pole just lihtne, kapten, aga põhimõtteliselt võimalik. Peamehaaniku sõnul on suruõhusüsteem meie kontrollijad, aga avariisüsteem on õnnetuste puhuks dubleeritud käsijuhtimisega. Nad saavad ballasttankides asuvate konteinerite ventiilid viiendast sektsioonist käsitsi lahti keerata ja veekonteineritesse lasta. Keemilise aine veega reageerimisel tekkiv gaas surub veetankidest välja. Kapten vandus mõttes. Ja mida nad siis nõuavad? Valveohvitser mühates. Lühidalt öeldes oleks see täielik kapituleerumine, juhtimise üleandmine ja teie vahistamine. Kapten kaalus võimalusi. Vanem tüürimees kummardus just Velskri kohale ja surus talle süstla nõela käsivarde, kui laev jõnksatas. Vasak pardasse kreeni läks ja ahtri vaevu märgatavalt ülespoole keeras. Šikti, vandus kapten. Need tõpred üritasid laeva juhitamatuks muuta ja ahter ees pinnale tuua. Hetkeks jäi ta kõhklema. Velskrile süstitud doos pidi iga hetk hakkama tulemusi andma. Aga ta teadis, et ta peab olema sillal, kui tahab, et ta pea kellegi teise trofeede riiulit tehtima ei hakkaks. Kui ta juhtimist kohe üle ei võta, on nad varsti kõik surnud. Aga jätta Velsker vanem tüürimehega üksi, teadmata, mida tollel öelda on. Kus on laip ja mida nad lahkamisel avastasid? Miks Pootsman äkki ära pööras ja millega ta teisi veenis? Kapten ägas. Impeeriumi vastuluure väliagent oli viimane inimene, kellele see info kandikul kätte anda. Aga mässav Pootsman ei jätnud talle muud valikut. Ta virutas toruhoidikule. Kannad kohe ette, kui ta midagi asjalikku räägib, heitis ta tüürimehele. Ma olen sillal. Pallast tankid tühjaks. Masinad tööle. Lahing käik, kamandas ta sillale tormates. Tõusunurk, ta heitis pilgu navigatsiooni lauale. 58 kraadi. Kurss 30 bakboordi. On lahing käik. Kurss 30 on. Tõus 58 on. Vahtmeister heitis pilgu navigatsiooni lauale ja tõmbus kaameks. Kapten, pomises ta. Ma ei kavatse lasta end juhitamatuks muuta ja otse ristlejate nina ees kummi pardina pinnale vupsata, urises hurlu. Aga kui gaas tankidest välja lasta, alustas vahtmeister. Esiteks toodab avariisüsteem kemikaalide abil rohkem gaasi, kui me välja suudame pumbata, nähvas kapten. Ja teiseks reedavad gaasimullid meid sama kindlalt kui pinnale tõusmine. Me ründame. Hermetiseerige kõik sektsioonid. Torpeedomeeskonnad 1, 4 ja 9 positsioonidele. Sihtmärk, kiirgurlaevad. Raketiseadeldised laske valmis panna. Sihtmärk, tagumised soomusristlejad. Tuli minu käskluse peale. Pardakahurite meeskonnad, valmisolek number 1. Pinnale jõudes
mehitada kahurid ja kuulipildujad ning käsklust ootamata tuli avada. Kuulan, kapten! Tõmbus vahtmeister Trimmi. Veel üks asi, vahtmeister! Lisas kapten, kui oli veidi mõelnud. Lõpetage viienda sektsiooni õhuga varustamine. Ja just nii, kokutas vahtmeister. Aga lubage täheldada, kurss selle tõusunurga juures. Torpeedomeeskonnad. Tean, lõikas kapten, kelle hambad olid irevile tõmbunud. Soomus ristlejaid on kolm. Me tuleme vaevu kahe tagumisega toime. Lähimat rammime. Täiskäik. Torpeedomeeskondadest saavad kangelased. Postuumselt. Te olete tõesti hull, kapten! Hüüatas vahtmeister ehmunult. Ju ma siis olen oma mainet väärt. Mis? Täitke käsk! Vahtmeister andis au ja tormas minema. Kapten lasi pilgu üle sillal oleva vahtkonna. Meeste näod leemendasid higist. Neil peegeldus hirm ja lootusetusega segunenud andumus. 52 ühikut pinnani! Avada raketi šahtide klapid ja alustada rõhu tõstmist. 43, 42, 41, luges monotoonne hääl. 15, 14. Raketi šaht üks klaariks, tuld! Raketi šaht üks klaar, rõhk 50%, 70%, 90%, start! Kapten tundis, kuidas allveelaev võpatas kergelt. Raketi šaht kaks klaar! Teine rakett tuld! Kolmas ja neljas valmis panna! Tundis ta. Torpeedomeeskonnad valmis! Kanti ette. Kolmas rakett valmis! Kõik torpeedod tuld! Rakett kolm tuld! Rakett üks hävitatud! Kapten vandus. Teine ja kolmas? Endiselt õhus. Esimese kaugus sihtmärgist -3 sekundit, teisel -5. Tähelepanu, sihtmärk otse ees. Rammime! Hoidke kinni! Hüüdis kapten ning klammerdus navigatsiooni laua külge. Laev vappus. Metall kriiskas, kui kaks raudset kolossi kokku põrkasid. Seinal olevast kilbist lendas sädemeid. Valgus kustus. Valgust! Tehke valgust! Miks avarii tuled ei põle? Mõirgas kapten end püsti ajades. Süttisid punased avariilambid ja kõik omandas tontlikult verise tooni. Värin, mida ta ei suutnud talitseda, raputas allvee ülem hurlu keha. Midagi tülgastuseni jubedat liigutas end kusagil ta mälus oppides. Aga ta surus lõuapärad kokku ja sundis end keskenduma. Kahurimeeskond tekile! Kuulipildujad mehitada! Kamandas ta murduval häälel. Kusagil oigas keegi, aga käsklused anti edasi ja tasapisi hakkas kord taastuma. Purustused! Nõudis kapten. Esimene sektsioon on hävinenud. Ujuvus 68%. Kahaneb. Leke suureneb. Kaugele me ei seila. Torn ja periskoop on läinud. Lisaks osaline juhitavuse kaotus. Elektroonika maas. Radar, sonar, raadioside puuduvad. Kandis vahtmeister ette. Me oleme pimedad ja kurdid. Kapten vandus. Seis polnud kiita. Vaenlase kahjustused. Üks soomusristleja on hävitatud. Rammitud alus võitlusvõimetu ja uppub pikka mööda. Aga kolmas, kõige kaugem hävitaja, on osaliselt manööverdamisvõimeline ja võitluskõlblik. Kõik kiirgur laevad peale ühe on uputatud. Hurlu hindas olukorda ning kutsus siis vahtmeistri ja teise tüürimehe navigatsioonilaua juurde. Pannud paar madrust taskulampidega valgust näitama, osutas ta kaardile. Me oleme praegu siin.
kohe ranniku madaliku lähistel, mis kaugemal leed seljakuks üle läheb. Põgeneda me ei suuda, merel lahingut anda samuti mitte. Aga ristlejad on suure süvisega, nii et meil on õhkõrn võimalusta eemal hoida ja samas mitte põhja minna. Me peame madalikule sõitma. Teine tüürimees noogutas mõtlikult. Aga kui nad ründavad? Päris vahtmeister ebakindlalt. Kui oleme madalikul, koondame kogu alles jäänud tulejõu ristlejale. Seni paluge kõiki meresügavuste jumalaid, et nemad enne ei ründaks. Tegutsege! Jätnud nad üksik asju arutama, astus vanem allveeülem Hurlu kommunikatsioonipuldi juurde ja võttis Velskri punktiga ühendust. Mef! Hüüdis ta torusse, karjudes üle mootorimüra, mis nüüd ebaühtlase kolksumise saatel sillal kajas. Mef! Mida te Velskrilt teada saite? Kandke ette! Hetke valitses vaikus, siis lõi toru ragisema. Impeeriumi nimel, kapten! Kõmises vanem tüürimehe võimas hääl, müra ja raginaid summutades otse kõrva. Kapten võpatas ootamatusest ja käsi toruga jõngsatas kõrvast kaugemale. Olete arvesteeritud! Antke relv ära! Kapten vandus. Tüürimees ka. On see mingi nakkus või? Mis kurat sellel laeval küll toimus? Torust kostis mingit jändamist, ähkivat häält, kajav plaksatus, mis meenutas ebameeldivalt lasku ja karjatus. Siis jäi torus vaikseks. Mef! Karjus kapten torusse. Vastake! Vaikus. Võtke juhtimine üle, tüürman! Hoidke kurssi leed seljakule! Hõikas ta juba jooksult ning puges kinni kiilunud luugi vahelt koridori. Avarii valgus polnud seal täielikult taastunud, nii et tal tuli liikuda käsi kaudu seinu kobadas. Kuskilt kostis teravad sisinat, saabaste klobinat metallastmetel. Pumbad müdisesid, kusagil vandus keegi. Siin seal vedelesid surnud. Keegi oigas. Velskri punkti uks oli pärani. Velsker vedeles nagu kott teadvusetult nurgas. Tüürimees, aga surnult keset ruumi. Maha lastult. Kapten toetas selja vastu seina ja vajus pikkamisi kükakile. Vahepealses möllus oli tal viies sektsioon mässajatega täiesti meelest läinud. Kas oli võimalik, et need murdsid välja, kui õhk lõppema hakkas? Kas laeval tuli nüüd lisaks vaenlastele ka mässajatega võidelda? Neetud. Olukord kippus vägisi kontrolli alt libisema. Ta võttis vanem tüürimehe relva, ajas end püsti ja oli just sillaga ühendust võtmas, et mässajate kohta küsida, kui laev raginal peatus. Kapten lõi end valusalt vastu seina. Nad olid leed seljakule jõudnud. Kohe lõi kogu laev ägades vappuma ja kurdistav möirgamine pani kõva sulamist laevakere pillikeelena helisema. Vahtmeister täitis oma kohust eeskujulikult ja laev sülgas viimast korda oma surmava laadungi vaenlase suunas. Velsker oli põrutusest pikali vajunud ja oigas. Kapten pöördus vaatama. Või oli see äkki tema, kes vanem tüürimehe maha lasi? Kahe sammuga oli ta Velskri juures, haaras tal rinnust ja raputas. Mis siin juhtus? Mõirgas ta. Räägi! Räägi, raisk! Demon! Pomises Velsker silmi avamata. Ta pea kõlkus küljelt küljele nagu katkisel nukul. Ilmselt polnud seerumi mõju veel täiesti lahtunud. See oli demon. Meri kurat ise. Ta naeris. Kes? Kes naeris? Tema. Demon. Velsker kustus uuesti.
kapten vandus. Bravo, kapten! Kostis koridori pimedusest. Suurepäraselt sooritatud manööver! Kapten võpatas ja tulistas umbropsu hääle suunas. Koridorist kostis naeru. Hääl kõlas võõralt, kuigi hääldus oli täiuslik. Kas tõesti on Honti merevägi akvalangistide üksuse kaasa võtnud, käis mõte läbi pea. Aga kuidas ta pardale sai? Õigus, torni ju ei olnud enam. Ilmselt polnud ka luuke. Laev oli avatud. Nad istusid kuival. Kapteni viimanegi kaine aruraasuke haihtus. Liiga palju üleelamisi. Liiga palju verd, tuld ja surma, mis aastate jooksul oli temasse ladestunud, pääses äkki liikuma ja mattis ta laviinina enda alla. Hullus kihutas üle ta teadvuse nagu maalihe. Ta röögatas metsikult ja tormas koridori. Kui ainult saaks selle tõpra kõri pihku. Keegi pidi maksma selle eest, mis tema kalli merekoletisega oli tehtud. Maksma kallist hinda ja selle hinna tahtis ta oma enese kätega sisse nõuda. Tal löödi relv käest ning ta pigem aimas, kui nägi järgmise löögi suunda. Ta tõmbas pea eest ja hoop ei tabanud, vaid ainult riivas põse sarna, toites veelgi ta raevu. Ha, tahad kakelda? Seda sa saad. Paremat võitlejat kui vanem allvee ülem Hurlu ei leidunud kogu rannikul. Aga sellest ta eksis. Ta tundis nagu võitleks ise endaga. Vastane aimas ta võtteid ja lööke. Ning mingil hetkel taipas kapten, et suudab ka ise vastase tegutsemist ette näha. Isegi pimedas. See sai tähendada ainult üht. Neil oli sarnane väljaõppe. Järelikult pidi see olema üks omadest. Aga sellele teadmisele sisu andmisega jäi kapten ootamatult hätta. Ta ei mäletanud äkki enam, millest ta väljaõppe seisnes. Kus, millal ja kelle käe alda selle läbis. Oma ja võõras olid äkki määratlused, millel puudus selge piiriline sisu. Pimeduses vilkuva avarii valguse katkendlikes punakates sähvatustes vilksatasid kulm, käsivars, suunurk, küünarnukk. Kaks varju tantsisklesid veiklevate varjude vahel, üritades teist ära petta, kuid põrkusid ikka ja jälle teine teise kaitsele, mis selles pimeduses kõikjal seinana teed tõkestas. Siis muutus ta kitsuke ja punakalt vilkuva maailm äkki möirgavaks, leekivaks põrguks ning kapten kukkus pimedus. Kui ta uuesti teadvusele tuli, nägi ta esimese asjana endale näkku suunatud relvatoru. Rahu, kapten! Kostis võõras hääl, mis kõlas ometi kuidagi tuttavlikult. Ilma lollusteta. Mis juhtus? Pomises Hurlu. Tankid, rannikupatrull, 3 draakonit. Kapten vandus. Miks me ei võitle? Küsis ta siis kuulatades. Laevast kostis ainult meeleheitliku oigamist ja ägamist. Keegi karjus, nagu nülitaks teda elusalt. Kolmas kiirgur laev ei uppunud. Kogu meeskond on rivist väljas, sest me oleme kuival ja auklik soomus ei kaitse enam kiirguse eest. Meie teiega oleme ainsad võitlusvõimelised inimesed pardal. Kui me tahame ellu jääda, peate mind aitama. Kuidas? Uuris kapten ettevaatlikult. Ma panen püstoli ära, kõlas pimedusest vastus. Te ei tee katset mind rünnata.
või midagi muud meeletut ette võtta. Pardakahurid on terved. Me tõuseme tekile, võtame kumbki ühe kahuri ja tambime selle patrulli maa sisse. Pärast? No, ma loodan, et mul jääb siis aega teile ühteist selgitada. Kapten Hurlu üritas mõelda. Kiirgur laeva kohta käiv lause selgitas oigamist ja vastupanu puudumist, nii et oli ilmselt tõsi. Ta oli korra näinud, mida kiirgus impeeriumi sõdalastega teeb. See oli kohutav vaatepilt. Mandri rotid läksid patriotismist ogaraks, möirgasid oma rõvedaid laules silmad punnis ja ila tilkumas. Õiged meremehed aga kannatasid põrgu piinu. Kui nad selles olukorras tõesti tankipatrulli otsa sattusid, on neil ots peal. Seni olid nad ilmselt elus veel ainult tänu sellele, et laev nägi niigi välja nagu vrakk. Neid peetakse ilmselt surnuks ja tõenäoliselt saadab komandör luure salga kontrollima. See aga tähendab, et neil on võimalus. Isegi kahekesi. Üllatusmoment on võimas liitlane. Nad peavad vaid jõudma enne kahuriteni, kui luuresalk jõuab laevale. Olgu, urises Hurlu. Välja ikka pääseb. Jah, kõlas napp vastus. Kitsas seal ju on, aga saame hakkama. Minge siis ees. Ma annan ohvitseri ausõna, et kuni patrull pole hävitatud, ei ürita ma teid rünnata. Kostis mühatus. Kui te oleksite impeeriumi ohvitser, ma vist isegi usuksin seda ausõna. Aga te ei ole, Bauman. Nii et hakake astuma. Ma olen impeeriumi vanem alve ülem Hurlu, ajas kapten lõua väljakutsuvalt õieli. Kordumatu au ordeni kõikide järkude kavaler ja aadelkoja liige. Ma tean teie identiteeti siin maailmas. Mul on kogu teie neetud toimik peas, katkestati teda. Kui me ellu jääme, seisab meil sel teemal ees pikk ja kurnav vestlus. Aga selleks tuleb esmalt ellu jääda. Kahurid laulsid teineteise võidu surmasümfooniat. Laev, mille valge värv oli sulanud ning tahmunud, pidas oma viimast lahingut. Viltu vajunud vrakis, mille külgedes haigutasid mustavad rebendid, oli raske ära tunda merede hirmu, kuid tema vaim polnud veel murtud. Allvee ülem Hurlu hingas täiel rinnal tule ja mere soolast hõngu. Ta hing hõiskas. Lahing oli miski, mida ta vajas nagu õhku. Surmalaine harjal surfamise adrenaliin vahutas ta veres. Ta heitis kõõrd pilgu naaberkahuri taga kõrguvale, vööni paljale kogule, kelle rindkerel punetes hiljutise lahkamise punetav igreki kujuline arm. Kukla karvad tõusid jälle turri. Nagu siis, kui ta allveelaevas valitsevast pimedusest välja lõõskava päikese kätte jõudis ja üle õla pilgu heitis, et oma konvojeerijat näha. Esimese hooga arvas ta, et pimestatud pilk petab. Blondid lokid, helesinised silmad, läikivad veatud hambad laias naeratuses säramas ja kolm peaaegu kinni kasvanud kuuli armi rinnas. Vang, kelle ta oli maha lasknud ja keda pootsman oli lahkama kiirustanud. Hurlu komistas taganedes. Ma vist ehmatasin teie velskri pool surnuks, muigas vang, kellest oli äkki saanud konvojeerija tema pilku nähes. Ta libistas käega üle lahkamisarmi. Hausena, ma lihtsalt ei suutnud vastu panna. Tal oli niivõrd totter ilme, kui ma keset lahkamist äkki silmad lahti lõin. Ma puhkisin lahinal naerma. Ma lasin teid ju maha, kokutas Hurlu. Pole hullu,
naeris võõras hammaste välkudes. Ainult esimene kord on pisut jube. Hiljem harjub ära. Kapteni haaras seda arusaamatut monstrumit vaadates ikka veel värin. Mõni ime, et vaene velsker segi läks. Aga võitles see poiss nagu kurat. Kui ta seda muidugi ei olnudki. Nad olid viimasel hetkel kahurite juurde jõudnud. Luuresalk oli juba otse laeva külje all. Üks luurajatest oli kahte jooksvat kuju nähes tankide suunas vehkima hakanud. Salga juht see vastu oli taibukam ega kaotanud närve. Ta avas hetkegi kaotamata tule, arvestades ilmselt, et tulistamine alarmeerib ka ülejäänuid tankide juures. Võõras tulistas vastu ja andis Hurlule võimaluse kahurid laskmiseks ette valmistada. Esimese paugu põrutas Hurlu otse sihtimisega luuresalga pihta. Kui laev poleks olnud nii kreenis, poleks see mingil juhul õnnestunud, nii et veri ja räbalad lendasid ning keskendus siis tankidele. Endisel vangil oli olnud õigus. Need olid draakonid. Aga nagu kapten läbi sihiku nägi, oli õnneks tegemist vanema mudeliga. Kui sa teadsid, kus neil õrnad kohad on, kapteni näole ilmus hundilik kirve. Küllab tema juba teadis. Sihi ahtri generaatoreid, hüüdis ta võõrale. Või torni alla maalitud draakoni saba. Seal on luuk ja soomus on õhem. Võõras noogutas ja pööras kahurit. Oleks mul kõik sellised võitlejad, mõtles Hurlu kahetsusega. Mind aga õnnistati pootsmanni suguse närakaga. Üks tankidest põles juba. Must rasvane toss tõusis leinalindina sinisesse taevasse. Teine draakon, mille vasakpoolne roomik oli maha jooksnud, üritas laske asendit säilitada ja vappus nagu krampides tõmblev loom. Hurlu saatis ta ahtrisse mitu mürsku järjest ja tank lahvatas leekidesse. Tõrge. Hurlu heitis pilgu näidikutele. Moon oli otsas. Ta käivitas tõstuki, aga söötemehanismi ilmus üks tühi alus teise järel. Teise laaduri asi oli all laos kassette vastavalt vajadusele tõstukitele suunata. Aga nad olid kumbki üksi. Meeskond oli rivist väljas. Hurlu vaatas ringi. Kolmas tank oli ikka veel töökorras ning üritas just luite taha varjuda. Hei! Hõikas kapten. Võõras pööras pead. Moon! Karjus Hurlu ja näitas, et läheb alla tõstukeid laadima. Võõras kaalus hetke ja noogutas siis. Hurlu sööstis purustatud torni rusude suunas. Väändunud luugi ava oli juba käe ulatuses, kui laevakere võpatas ja pinta jalge alt kadus. Laeva raudne kere kummus ahtris kurdistava mürina saatel üles ja lõhkes siis nagu hiiglaslik mull. Õhulend lõppes ja Hurlu prantsatas valusalt vastu tekki. Suitsajas silmad vett jooksma ja pani läkastades õhku ahmima. Killud kihutasid mööda nagu herilased. Õnneks kaitsesid torni jäänused teda otse tabamuste eest. Ümber ringi sadas sulametalli hõõguvat vihma. Nelja käpukil roomas kapten päästva avause suunas. Keha kisendas põletustest ja killu tabamustest. Enne luuki pugemist vaatas Hurlu kahuri poole. Võõras, kelle blondid lokid olid tahmast hallid, andis kiirtuld. Ta suu oli avatud, aga kurdistunud Hurlu ei kuulnud, vaid pigem tajus mingi lisa meelega ta karjumist. Võõra kehal mustendasid rebenenud servadega haavad, kus veri oli juba hakanud hüübima. Hurlu väänas end hoiates luugist sisse ja alustas laskumist, mis kohati meenutas rohkem kukkumist kui kontrollitud ja sihipärast tegevust. Lattu jõudnud, silmitses ta hetke laadurmehanismi. Korraks tekkis kiusatus istuda nurka ja oodata, kuni patrull võõrale otsa peale teeb. Aga risk oli liiga suur. Esiteks ei teadnud Hurlu, kui palju moona võõral veel alles on.
Võis vabalt olla, et hoopis tema klaarib viimase tankiga arved ja siis tuleb alve ülemal temaga ikkagi silm silma vastu seista. Ja mitte lihtsalt niisama, vaid teadmisega, et see võõras on nii tema, meeskonna või laeva, õigemini selle, mis laevast järel, hävingust päästnud. Pealegi ei läinud lahingu ajal redus istumine Hurlu loomusega kuidagi kokku. Ta ohkas, lülitas liini tööle ja asus kassette tõstukitele suunama. Koridori mööda lähenes keegi kriisates. Tanki rünnak oli olnud liiga ootamatu ja ohtlik ning kaptenil polnud pähegi tulnud vaadata, kus viimane kiirgur laev on. Üks täpne lask, kui see on laske ulatuses, ning kogu meeskond oleks veidikese toibumise järel jälle võitluskõlblik olnud. Neetu. Ja siis oleks trumbid tema, mitte selle tundmatu käes. Ta vandus ja vaatas üle ukse. Üks noorem ohvitseridest peatus avarii lambi all, kriipis küüntega nägu ja peksis pead vastu seina. Ta suu nurkades mullitas vaht. Kapten astus tema juurde, võttis tal kätega peast, tõmbas lähemale ja vaatas sügavalt silma. Pimedus, piin, arutu tühjus. Kapten mõtles veidi ja lõi siis alluva peaga vastu seina. Kriiskamine lakkas ja poiss vajus kokku. Ajutine kergendus nii talle kui mulle. Hurlu silmitses noorukest ohvitseri, kükitas siis ja võttis ta vöölt püstoli. Nüüd oli ta jälle valmis võõraga mõtteid vahetama. Ma ju ütlesin, ärge tehke lollusi, Bauman! Kostis selja tagant ette heitev hääl. Alveülem taipas, et laskude kanonaad on juba pikemat aega vaikinud. Ja mina ütlesin, et ma olen Hurlu, selle laeva kapten ja impeeriumi laevastiku vanem alveülem. Sõnas Hurlu pöördudes. Kuidas seal on? Nookas ta ülespoole. Kombes, kehitas võõras õlgu. Lisamoon kulus õigel ajal ära. Rohkem nad meid ei tülita. Ilmselt kuluks ka teie püstolile lisamoon ära. Aga seda ma ei paku, irvitas Hurlu. Nii et seekord räägime minu tingimustel. Erinevalt teie omast on minu püstol laetud. Mina teie asemel nii enesekindel ei oleks, muigas võõras teda sihikul hoides. Miks te arvate, et minu oma laadimata on? Mul oli seda enne alla tulekut aega laadida küll. Hurlu teadis, et võõral on õigus. Mis teil tarvis on? Küsis ta väsinult. Ma tulin teid tagasi viima, Bauman, vastas võõras. Teil on abi tarvis. Ma ütlesin juba, et jah, ma tean. Vanem alve ülem Hurlu ja nii edasi, noogutas võõras tüdinult. Selline on teisse konditsioneerimisel lähtestatud legend. Te olete progressor, Bauman. Komkonni operatiivtöötaja maalt, kes saadeti Saraksile ülesandega imbuda Saare impeeriumi laevastikku. Te saite ülesandega suurepäraselt hakkama. Aga siis läks midagi viltu. Ja pärast lahingut Vahasha all ei võtnud te enam ühendust. Lakkasite ettekandeid saatmast, katkestasite kõik kontaktid, ega ilmunud enam arstlikesse kontrollidesse. Edasi oleme teid jälginud ainult kaudsete allikate kaudu ja pilt on ausalt öeldes hirmu äratav. Üks infoosakonna tüdrukutest tuli ainuüksi teie kohta käivate ettekannete lugemise tõttu närvivapustusega ravile saata. Meie psühhoteenistuse osakonna poisid on arvamusel, et teil on ilmselt süvenev isiksushäire, mille põhjustas Vahasha lahingust saadud šokk. Seda tuleb vaatamata hoolikale psühhosondeerimisele ja eri ettevalmistusele ikka veel aegajalt ette, et progressor ei suuda leppida julmustega, millest te osaleb muidu kui oma isikut maha surudes ja variidentiteeti omaks võttes.
nii ei olegi teie jaoks. Psüühilise kollapsi ära hoidmiseks massimõrvades süüdi mitte Giedrius Bauman. Leedus sündinud ja Moskva ülikoolis ksenopsühholoogiat õppinud progressor, vaid impeeriumi vanem allveeülem Hurlu. Barbar ja sadist. Hull kapten, nagu teda laevastikus kutsutakse. Meenutage Bauman. Meenutage Vahasha lahingut. Meenutage, mis oli enne seda. Käis võõras peale. Komovi läve arvuline ekvivalent. Käratas ta siis äkki eksamineerija tooniga. Hurlu raputas pead. Te olete arust ära. Pomises ta. Mingist lävest polnud ta kuulnudki. Mina. Teie olete see, kel ülakorrusel kõik korras ei ole. Nähvas võõras. Ainus, mis mind praegu takistab teid teise ilma saatmast, on teadmine, et te olete progressor, nagu minagi. Kolleeg, kes vajab ravi. Ja pideme täis tina, ei ole veel kunagi kedagi millestki terveks ravinud. Mis siis edasi? Päris Hurlu võõralt. Jäämegi siia teine teist põrnitsema, kirpul hoidma ja hulluks sõimama. Lähme tekile tagasi, pakkus võõras. Maailma nõukogu otsusega olete ajutiselt teenistusest kõrvaldatud. Kuni rekonditsioneerimiseni ja rehabilitatsioonitsükli läbi tegemiseni Pandoral. Ausalt öeldes tuli šefil kõvasti vaeva näha, et maailma nõukogu teid sõja kurjategijana tribunali alla ei saadaks. Kohe tuleb kohale glider ja viib meid baasi. Kui te ennist teaduseta olite, häälestasin ma teie majake veidi ümber. Muide, kogu lugu šifrogrammiga rannavalve patareilt oli ka osa võltsing. Mind ei lastud alla, vaid ma maandusin ise ja saatsin ise ka sõnumi, et te mind peale võtaksite. Aina osavamalt töötavad saatanad, mõtles Hurlu hontis pioonides tunnustavalt. Ainult, et kust nad selle muna said? Aga kui see oli osav pettus, butafooria, me ju lasime selle kohe puruks. Miks ma õigupoolest seda teha käskisin? Jumalat küll ma ju kartsin. Mida? Miks ma seda võõrast tulistasin? Mida ma unes näen? Selle võõra helesinised silmad olid äkki nagu laskepilud, kust sähvatas metallne uuriv pilk. Hakkab meenuma, noogutas ta. Mida te Vahasha lahingust mäletate? See oli edukas operatsioon. Triumf kogu impeeriumi võitmatule laevastikule, kuulutas Hurlu ilma erilise veendumusete. Ja aga edasi, ei jätnud võõras jonni. Suursaare tapatalgud. Üle 10,000 tapetu. Te olite seal, kas pole? Kapten teadis äkki, mida ta unes nägi. Ta silme ette kerkis loojangu päikest kattev paks napalmisuits. Mererannal verevate meritähtedena lamavad nülitud laibad ning rannalombid, kus verd oli rohkem kui merevett. Palmid, mille otsas kõlkusid kobaratena poodud. Lõkked, kus halgude asemel olid inimkehad. Välja lastud soolikad, välja lastud looted, verised käed, tema käed. Ta pilgutas silmi ja üritas seda vana mälestust alla neelata, aga see istus kõris kinni nagu kont. Ja siis äkki meenusid teistsugused loojangud. Kumera, mitte nõgusa silmapiiriga mere ääres. Valged ööd, liivased merevaigurannad, palanga. Vaikne sosin nagu õrn tuule õhk. Giedrius. Ja siis veel üks loojang. Külm ja kõle ja vaikne. Kõik jutud olid räägitud, kõik otsused tehtud. Ning šefi külmad, virvatuledena säravad rohelised silmad. Teda haaras värin.
pea lõhkus. Õhk tahtis otsa saada. Hingematev paanika segune lootusetus vajus peale nagu hall sein. Mäss, vastuluure kahtlustused, laeva kaotus, alla jäämine selles spionaagimängus, täiendavate rannapatrullide saabumise võimalus, kõik kaotas äkki tähtsuse. Jäi vaid üks, ammu ununenud pisiasi, mis ilmus lõõmava nägemusena ta silme ette ja varjutas kõik muu. Koomovi läve arvuline ekvivalent kuni neljanda kohani peale koma. See oli viimane piisk. Vanem allvee ülem Hurlu tõmbas tahmase ja räbaldunud mundri sirgu ja ajas lõua õieli. Ta silmis loitis meeletus. Minu pead. Te oma trofeede hulka ei lisa, sõnas ta süngelt ja tõstis püstoli meile kohale. Te kuulsite Joel Jansi ja Veiko Belialsi ulmejuttu neli kohta peale koma. Jaga postitust Facebookis ja võida endale Veiko Belialsi jutukogu Surnud mehe käsi. Nagu ikka, osalevad loosis automaatselt meie toetajad aadressil patreon.com/tumedatunnid. Ja muide, teile seal, Patreonis, saab ilmuma järgmine osa sarjast Tumedat tunnid ekstra juba ülehomme. Seni jagage meid oma sõprade ja vaenlastega. Olge hoitud ja kõhedate kuulmisteni.